Pasalṭha Kaphluana Bung som pakhatna Pasalṭha kol pora chuan amma ading akoi pathum te chu athlek renga annila an mai vela ruamaltla fartluk tluk phena an mit meng hlona thlabarna nena an khurdar dar chu mu mai chi rual an nilo an jinga pakhat kelkonga chuan hotupa kan chacha puji kala khoi ange apetek tu riat phak ani to lova kan phurna suitela ain khaina ngai ngaya ain khai lain amel mai ero mu phaka reng a omlo chuni hemi ring hian huai mi te hi apai reu reu nge ni kan thian telaka chetna ron tho ta sapuila kha thunun ni ngeya kan ngei ta kriak chuni ati chul maya a thian te hlau thlabar in horle luila chu thok le kata an tri le huka mani himna tur daptang tini om hrimin an tlan thar ta ur maya kol pora thinrim le mang ang chuan ruapui van on sur thum dur kara a rol topin awma se tu ma la chu audin chi anni to lova an khom na kham hnuai hian lona tharau chuan thla azar nan emo ti turin uma ron loi le ngam an omlo an hu tu pa kol pora kianga chuan mi somni vel chu an latap ngeya ma se heng mi te hi che chuak ngam tur mel pu an to der lo kol pora in thing har ma saber chuan a khai hetingot zongin zong dan chep ang mai sapui hian min vele mai don e koi nge naute u kham chunglama kaita ilangin kan nau then kat put bota te ro chuan khuwa an pantura ingai teng ukhai ma reng se mani sahim nangot dapa antek bota duak hian kapoi an soi ta rima khuwa kan kaile tika zong ni ho hi ponfen ka fen tir hlom khopang le tin ain ro sa zui ngula akoi abul vela la omtela chu che chuak mai ngam an omlo hleya an mi chacha abawa nu mana sapui pakhat mai nilo pani pathum in kop anga lang tlatin helai an thong ne em hi an tan lo chi ani lo reng ani an chacha ber puchal ji ka nu mala dabzui ngam tu ma anom to lova an rin dan bera chuan puji ka hian huai mi te azolanga chung hoi ho te chuan phubala in an sapui vul lai te chu ani chantur chuan an ron tir neia riak an ngai to ani bermai tum khatnan Pasalṭha rum takle che sur ngai manglo tia chal kol poran akoi te athunun zo to lova abula latap mek te ngei poin an ring zo lo tran der to an lo angein an chung kham kaina thingzung thlar kar rimlaya anin ban kai chho tran hlot tia an nung beraron kai chho pakhat chu engamo hian aron zuan tamaya atla chuan thingzar kar adel tliak thlarum tamaya a tre thoma na atuar ti la chu haimi ani lovin o achuai rai raya kol phethlar enga amala mu thei ani der lo atla thla in thingzar adel tliak che thlalui ero an muman rama lei athen om vela me chuan a au thom po hriat tur a om zui to mi lo kol pora kham chung kai to chuan aron le au lo lova kol por hian anau te zinga then khat chu liam kam noya tlata zuk ngai ventur chuan atir ta a anjinga hoi sen deu bera an ngai kol poran akai roi thin lut vela le mi pali te chu khuru dar chungin an le thlale a lei an zuk thlen le lai chuan an nawatlak na laya thingzar lo tla nok nuai te chu an ve pheita a ma se thui ve man tu ma an talo anjinga pakhat chu palian zethian aron zuana pakhatla amaron pel zau tu chuan engtin nge aron khoi man ti reng chu tu riat phak anilo alut lalum tol chu luite nar tuiho ka atlaluta ala bang mi pathum te jinga pakhat thing tu luang noi chua abok wak lut laila akere ka man tu chuan aphi dok zui zok tamaya alut langal tap chu ama phi tu chuan alarang leya lungpui noya athelu nol nuwa abul maya na chu aban zui ta zawa ana thlia tak chu zoi tele omjenei zetin han tumraya chu vele mi pani hi abula chuan an ron lut ngal hlola an pathum chuan an hanin beron ngal zawa chu mi no mi pani dangte tomna lungpui khokrok kara an lut pheile ta zala
an jinga leitling berle naupang ber chuan lama alu khal pakhatin chu lama a hel le line pakhat chuan markho lam lungpui in sirkar zawlam chu ave ngal zata rei nga angai talo chaklam beral lut chhota chuan tumkhat chu room dut pa in tute emo chu alu khung tamaka an jinga pakhat point chu alam atanga aron lu khung awangin akar tom kol poronau te pani chu an thlabar tak zet mai ring zet hian chantlak kan la ome min chan ru tia lut velamang ang au thom chu a hrok ringal bor chuan ati top chata pakhat au le chi po in a o a chu hlei theilo lungpui kar atanga mi pahni ron chuak te chuan milu an ron khai sen zu ya an thlang lama lo chang tu an zukfin hnuwa kham hnuai chu alam an panta diaka thui an kalma chuan lungpu ka an luta an milulak te chu chulai puk chunga chuan an vom lut le tamia an chu le lai chuan kham chung kai na rem tur dapin pakhat jar kara han kaya aron chuk le chuan ngoi te u kol por hian kham chung khi atom chil tariau nge ni thom anei ta ho lo mai e kilaya khian chan khan arim ani zongin kantan chet ahar samai theya maro chu akhan tlak chu lam luite kam leng kir kha kan kai thei zongin le ve thei donin ka hrie e ati ta sapa trongkam ni khatin an hanin beron le sap hloma chumi nuwa an hnuai luite luang ri har lama chuan an let le taria rolrala chet khir zong Kaphluana nuam ti zong tak alo ni nge ni milu som don an han lata der mai chu anui sak tamaya akopui Pasalṭha khau loima nga le phung thanga te po an che thabok nen an tumlak fu zethian lo do thanga chu athong boi nge engle do thanga molkil puchong irafapa rol thar toya an thu ruk na luite kam chu lama an han luta Kaphluana pa puzika an da thatna puk po an thleng le then to a puzika ero aliam na takte awang chuan biak tlak manglovin alo mu lawm renga ati sen chuak rengla dan pin har sa khopin alo na saman to phung thanga chuan heile kapazi kala a heti tasia kanawa hi nang zongin lo ompui tari langin kol porole akoi te zik dan khi chian le zong angai ta omasin an mual kil fa pa po chu loya hian zuk hroi selangin helaya hian nangin lo tom chil ta phot to khai a han ti sapa Kaphluana ero angoi ngalmaya apa chu bi khar tumin a han kaule sap thin ma se cover don naya phung thanga te thian dunin kol porote en le tuma an chu don chuan puchal ji ka chu aron jita ara rei adam zui talo fel angreng takin a chat tamaya Kaphluana chuan a oma pombein a kau sapa apa achan chu na lama a thorim na chu engma lova achangta ti po en thachiang view mai phung thanga le loi te po an kun taraya loya thinrim in sum zo talo phut chuan do thanga mol kil fapa toilet lawm rang chu ka that mai done ti in avare krita bor maya ma se Kaphluana tho vut chuan a chel thuaya he mishing hi zong aladam angai ni thianpa kapanun nala anun na hian atheng zo lova tuna zong kapaṭha a chol thainan do thanga lu le kol porote lu kalak ngei angai ta ani ati khur ta data loima nga po ain sum thuaya anjinga no pangber apuitling riau le ariru afim tlat reng hian san ati zual hle mai phung thanga thinrim po in toya hlau thlabar khurdar dareng chu amel khui to maya toy hi tha anchak ema wangin inthunun zo lovin anni panni hi an khur dun na sahle Kaphluana ero chuan muang rain inthunun ahun thu aron soile a khuwa a entika apa ruang dai dang pap to chu luite kam hun rem laya zalin lung an tian nan ta a he mini hian khuwa po a cheng zui le a kol porole a koite po jing fim khowat nong chuap noya an khuwa an kai to ani kol pora chuan lal in akai thuaya an lalpa do thang nen an han ti zui mel chu a mu nam lo kher mai lal do thanga thinrim ain tho sa zui na sa hlea he sapuile amise a kon bol upamin ber
chong ira fa paruang mu chu soilo sapuila mu chian thei der lova aron cheta thin chuan athin anor to tak zetani avai bel pe lai don thai ke rappa chuan ading hnuaya hei ang renga sar thina thin thong le mak takla tu khuwa ma wala thlengai su khai nang Pasalṭha berla ikoite atam jok omna po hretamang lo chuan aron ho che ani tabera chu achapa ikoite koi khaddai don an thingei neia I hreta hian keile kapa ming hial chu zuhanti chi amole pora he thila hian hoi suak bak tak ain rul ngei neia I hriat na hi keipoin kapom ta hleya he hoi hi kan tlon lung oi tika zong sapui mei hi kan chei thei nge yang le ai nga po chuni sila ikoi tam tala wak ta te chu han ngai chang ta ilangin athu soiti top mak khopa phokin molkil pathum an ron kai rok mai an jinga pakhat chuan lalpa kan Pasalṭha koi te jinga mi tam tala bo ta te chuan khuwa an ron kai e an ni chuan lau thlabarin khuwa an ron kai thu mi pui te chuan an soya zan lama an hunton rap thlak an ti thu chuan khuwa a al chuak ani te bere an ron ti phok ra a do thanga chuan chungmi te chu ron kau te u hei an ho tu pa kan Pasalṭha meu phatsana an tlan cheta kha rem hial an ngai ta omasin ati bung zui nguta kol purapo aloin sangpi nga lu maya anaw te zinga wak dar ta te chu rem lova chu mai tur an ni lo zia asoi war zui hle mai muam da potling lova zanlama petek bo ta te chu lal ina an ron nor lu ta an chanchin an hanzo me chuan lo na sa takhian alaman bok nen channa mu mal pe thei tu ma an omlo lal do thanga thin rim ain seru central to maya ma se rem na pek ngat zong akho atlangwal tam jok ama mo lai ani ti a hrele deuh nge ni in ho tu pa za ngai na donga dam kho chuak le ram in ni don awangin athu chu dai pel tigreng nei to ngai suang cheu hei sapui maksak takla chuan kan khuwa ala vel neia hriat na kan neia thian te phatsana tlan dar mai rualla nilo cheu chuan le tun bak kha chu thingam lu inputo tur aniang vo in hian molkil fapa chu daple tur ani anga zuang zol mi te ngei po vo in atan hi chuan ral matonga da le tur an niang ativin ta hleya kol poropoin an ni ho chu alo vau leya aza ngai na awanga thilowa chuak tur an ni chu hrengreng turin acha zui ta hloma an khobil wal upa le tlangwal then khate in horpo tuala an thu ngai changin an lawm thua pa lal do thanga point he mini atana an che dan tuang turin lu kapuya achuak ta a tuk chuan bar kham hun fere san kai tan mek ania heti huna hian tlang out thu angin tuala walupa do zinga le an khotlangwal somthum velte po mi bo jong tur chuan anin hor velai laya kol poropoin chol atum lo hleya hemini atan hi chuan sapui emo an molkil fapa toy ruangtal emo chu mu ngei ain be sei thu asoi or hle laldo thangaron chuak chuan an vai chuan aron mel kola asik sil khum atanga ru tui ron far klur kara ring taka avin an che dan turte asoi talung lunga abikin valupa do zinga te ho aphut na ti hriat takin zol mi bik tlangwal te omna lam chu akok bing fowa anordan kamlak thu po angai thla ka nuam haulo valupa zinga po chuan Kaphluana pala kol porate hian sapui cha atana an mangkha an ron hruai ho ta silova an thin a ur hlea akoi te point puji ka chu an that nge ya an ngai lo thei to lo fere san hun om vela ru sur nuai thim chu kara anin koi chuak le duma an ma ati tur chu hlen ngei angai thu kol poropoin asoi jing le to kher mai emini hi chuan an mi bole puji ka abo ta dai nen khuwa mi pui tu te mai po dai chuak ngamla an om der to lova an sapui kol me khian mi hring thi sen la adu ria wa hriat na an nei bok nen lal do thanga point Pasalṭha rol bik te ti lo hi chu tuma chuak lo turin tlang au a au tirani
zuang zol khothut tlang le a che vela ron vak dar tu te po chu poi Pasalṭha pahnih te le lusei rol thar te chuan an lo mu khiau renga ma se he mini hi chuan che chu alo phothi an rel dan ani awangin an kut an sum rama tlai lama ero Kaphluana chuan an khomi bilte amu ta ko wangin valupa do jinga chu biak ram adu ta hlea anu hena thu cha du anai baka pa dir te chu anu tan thon adu ani phung thanga chuan heile kanau mun tina an ron waka du rim ila zong an ni ho hi kan lo that fai thei om sin maro chu irot angkhan i khuaten an torna ai a thlen pha thei awangin kutlo hnoi hi arem talo hlea kan heti ta ka zong kan salman molkil fa pa hi kain khuwa chuan ke ka kai tamai donem niang a han ti sapa Kaphluana chuan an tomna thingzar kara fi takin le tarana angai tu na aboi ve hle tila chu amela alang reng an rel dana chuan molkil fa pa toya chu laldo thanga le an lal buan che wate inkara remna soi tan na man ru atan man phot chu an dhua chumi china chuan lal che wa chia khuwa zuang zol hi siam masak phot hi ani he an rel dana wang hian he mini a pawhin chet an la lo ani bera phung thanga chuan laldo thanga chu in ka bia ange tin arot na chu rem an titlang ta a hetia lal che wa chia khuwa an lu thei chuan zuang zol mi te sal chu na turatan lal che wa chuan ruam man na po asiam thei anga chu an tan zalin na hun ain her chu theina kong khat ani don ti hi Kaphluana ngai to na fing tak po chu ani choma aliama niluin vanlei zol apel hun ni to ma se chum tla chuk le ru su reng noya kol porole akoi te po an lavak ngor view mai laldo thanga rot anga an sapui tha du shroi tu ningeya an hriat hoi hote tlon lung oi tura an shroi sadot point athiam hla nen luite hnara thoi rang a hlan na sa hlea ar pa lui sen ron pompo dot lumin sapui huai shroi tu chu a bekul na sa hle kol porole akoi te point sadot chu an vil tri ai hloma he hun tra hi Kaphluana chuan chet nan amang vele ta thung Kaphluana chuan mar hoin mol pakhat a hela chulai tang chuan tlak lama loi le in zuang zol khothut muna luite kama valupa do zinga wak mek chu hin chho theita a valupa in anawa alo mu me chuan e khai kha kanau tunang huna zong itan runin lan arem lo asin le kha kanau tela kol porole ami te hian an bi thlareng sia helaya ka wak mek tila kol poro khan a hai ho lavasin mo tile man mo taka lungpui phena tlan lu chu arwalta a Kaphluana point azui thuaya lungpui kar biru deu laya anin biak chung ero areilo valupa chuan Kaphluana liam tur chu adara ahan vuan thaka ole diro se kanau dam takin kalnang che ipachin chuan inu beng athlengang ti katiam che a iral pui rel ruam man na po kha len ngei nang che lal che vanen in thuruk thate chuan kanjalen na nila min nai tir donin ka hretariawa chu hun ngak chuan ngurpui po lungmuangin a omang ti katiam che ti na thla ta a valupa jinga let le hi aman mo hlea kol porate ho afin le lai chuan pora point alo mel na le khui to hle ani kol porate ho beidong let le ta chuan khuwa an kai le ma hlea mi bo chu fur khochia sapui anai bok nen zanlam thlengaria ka zon chu upaten andu chi lo lenglen hun vela lal ina zupui an zuwa atuk lama an tho le dan tur po an rel mapa vengmong lama valupa do zinga point Kaphluana te in athleng ve chia pidar toi trap in sum thom ero ngai thlak nuam lo tak chu ani valupa chuan kapi itor hi anatok tila tun hai su khai maro chu ifapa aladam thu hian tlemtal zongin ala chok che karinga ani chuan hun rei nga ya mintiam hoklove ifapa Pasalṭha azunga huai sen le rem hreming thang tak chuan lal chewa kut mangin kan zalen nani kan sir kai thuai tur thu min hrila do thang le akhobil mi te hi lal chewa khuwa antluk rualin Kaphluana chuan phuba alam nga lang ti po atiam to e a han ti sapa ma se an boruak hriain thu hi soizui vakchi ani lo hlea
valupa po rei talo chuan zolbuk lama akir le ta a ma sel zolbuk akai hlot tia chuan lal in chu an rita hluaya an thom kara chuan mualkil fapa toya tia aw long thom te po hriat tur a ta valupa do zinga chuan lal mual helin lal in chu azuk nai ve vuta lal in chung boruak in lum le dan po azuk man thiam ve ta ani lal do thanga in chunga chuan poi pasalṭha hu hanga tak phung thanga chu zam du ei lovin athungoi ngarmaya atuma achiang ti hriat ve in zam mel reng apudu ei lo asir hualin kol porate ho an thungir khupa lal do thanga po in changmar run chungin avei tuak seka a han hle zui vut chuan a khon bola po a upamin ngat chong ira chu a han hle ka toya pa lungai mel hian a oina lo thailo nen adin mun chu khir ati ve ta khermai kol porate hola chuan lal chewa pasalṭha huai chen zet phung thanga chu tha an chak ti hi an mela po a hriat reng maya ma se phung thanga hian tu thluak fing lu tuk tak emo a man tlata wangin tha ngam chi ani der silo do thanga thohak chuan phung thanga chu a han mel vuta in lal le a chekoi te thangwal kadai pirata ka zong tran funglak a har ta te kele kati sapui ha za kharem chang ala in kan mualkil upamin thal chuak mingko chu in lo hruai bo tila alang to a chu a chapa kanin chem har laya in khodaya min lo chan khalawang maya weizok ni thanlak tuma min ron nek dan hian kalung alu na kher mai mo atong chuak ring fi zet to chuan phung thanga ati jam phachuang der lo pasalṭha phung thanga chu kumlama po valu parwal ani to na nen athuak bur Kaphluana rom man na chuan aveng ne tok ti in rerukar ani na aron lang le a lal do thanga me po hi phung thanga hian atlon du ei lo ki khai chung hian do thanga chu aron chho thlek ngata khai kan lal thu chuan i beng alu tame lo ani hrim zongin in chem har lai kan ni hrein i upamin fapa chu kan lal sala alu angai ta don ani ber chule he thu thlen tur hian hei chen karon kalha manla athlon don ani tak ber chumo chu i thu chu i kaltlang pui ani chuan keipo zan in la hian khuala ka chu san anga ani mai alom le kan thu in chu lai herengin siam kanin lek khum le tamai aniang chu ti le tho arwal tangat maya athulak veldan lobi thlaverang tu valupa do zinga alo tangru to hleya anaw Kaphluana rom man na le bumna thangwal nal farhan manga phi o mek lal pho chop do thanga mang ang mel chu mu nuam ati khermai do thanga chuan aron chel le vuta ngoi te pasalṭha kan chuti mai don lo ti chu min hriat sakte khai hei kan mualkil upamin tan mai ni lo a khomi te tan hian rol tharo toila a hlu bera in lal tu tiam angin anun na tan zong engpo kan phal mai zong angai lom le chu in rem na tan chuan hei hi kathu ni sela naktuk thimtina rol tharo toya chuan khu aron kai nge turani nangin chia kaltur tum khatna tan kasechal ikayanga thivalle thina te po ikuta kalhan ange he inrem na hian inlal du danin lungtu zat kum ahlen anga chumi noilam atan ero ka chia kaltur atopang ti chu itiam ve turani yang ati tange ngeya pasalṭha phung thanga po indu luideu nget ngotin aron hoile vuta lal chu en ngal pa chuan akhati mai turkha zukni reng la takche ale aing aya nge ni thutra kalak lai renga imit meirang min han mu tak reng chuni kakam tho to ang chekhan he inrem na hi lungthu zat kum atana sui nge ani anga anulam hunatan ero ichia choi chu ti top ani don ani tin he kum thum chung hian kum khat atan ichia choi turla lal meu tan zong arit lo hle ti hi riela upamin fapanun na thleng nan zong kan lal hian chia atuk sak che hi lawm tak ani e atile tangata he thu asei zo hian phung thanga hi achuak wanga thimjing khochen noya khochim dai apan zui la hian chuan anlal silai chu achu tavuta chu vele anron chel lai laya phung thanga la chuan min thla teu khai kha poi shum por mai main kan lal le kei
min nok dan kha ka du love ka han thok lok anga alu chu ka han la done ka ti tin a au tre roi maya ma se kol por che dan hi thil ti lo top tur ania kol por hian Pasalṭha phung thanga kha atha ve zongin an mual kil fa pa hi thisa ani don ti chu tu te ma hian an hailo lal do thanga in dom kun run eroin amual kil puchong ira lawm mi tuinam sok chu a en renga an din mun pel hrethi lana hle ma se amual kil fa pa me nun na chan na tur ani tlat thian chengam lovin a phuar tlat chi hemi zan hin lal le Pasalṭha te hi an tum zan khuwa ani bera kol por phei chu du lo rai ang main zolbuk mei vam bi in athut lai war tung luau mai ani atuk jing phim kho kang deuh chuan zuang zol tual atirak hlea mitin de chuan an mual kil upamin fapa mak taka dama alo ho le tur chu an hel kam ni in alang thu mai muala rol thar toya ron lan hun ngakin an bor truaya an lal ro rel dan soisel pol tele toya nun na hau na pol anin hnial deuh nuala ni chu hun main an be sei hun po aron thlenga an ko chim lam loi veng kul kong kabula ronin lan poi Pasalṭha pakhat chuan in mual kil fapa chuan in ko thut sim mual lungpu ka khan angak chiu ani rang takin se chal le thina te kingin ron kal ulangin in rem na thu hi len ni ro se tin aron aw ngek nuwa pilzui tadaya athu hla chu kul veng tu te chuan tlanin kholama an lu puya lalhna an thlen nu chuan kol porale a koite mi somthum chu an thok chuak ta a an mun soi hi muam da ni vel leka an thlenga poi Pasalṭha thu ngei khan rol thar toya chu lungpu kawa nung khirin alo ding men truawa kol por chuan thinrim ha chang thial bup ma se anin rem na chu hlen alangaya tuna hian an sia choi tur kente po hi pedu lota sela zong toya chu poi Pasalṭha te khan thalfangin an tin rengang tila a haimol silo anaw te hena chuan khai sechal kha khalai bung tuai kunga khan thlungta ulangin thi po kha sechal ki ate khan bang te ukhai kunga zachu phim khurin toya khi han panta ula helai inron troi thlena chaktakin kholama kan kal angaye ati supa hetia ro are lai hian thingzar kar buk tak takatom phungthanga te thian thumpo an mitmeng afim hlea abik takin Kaphluana mol kol poratha chaka tui hal amitmeng asen ram khermai mase athangwal angin alahun love ti ril ru chu puin ain sum shama apa phuba chu han hlen mi mai chak le ma sela an khomi puite tan hun asiam sak angai to si kol poraten toya an chom hong lai te chuan khaile kanau kan kir theita e kha an du ta ka le sapui Kaphluana mi huai sen chu zongzui ta sela an du le kol kil top thleng po chu wak ta mai se kantan apoi phalove tin Pasalṭha phungthanga chu leilama achuk vuta muang to lovin khochak an pannal nala ni khatle zan ni an kal nuwa an khuwa an kai le ta ani lal sevan chopchil taka Kaphluana thangwal dan chu alom maya Kaphluana an achia khuwa lal do thanga siam ta der mai chu atan lom lo chi ani lo reng Kaphluana chu afapa chuam te ai po in ati tha hi ani ta bera a beronin lal do thanga laka chet lak dan tur po arel pui man mo hle ani ni tam aliam main atum thumnan lal chewa chuan mual ki le Pasalṭha te a ko khom le a hemi zan hian khaile lusei Pasalṭha ka hriat to te aya chungnung le ral hrat kho kheng he rol thar hi a huaisen man pek ka du ni furfem la kan kai nai ta a fawang lu choi thla anaya he hun bil lok nan hian Kaphluana hian ral pui re le te se arel angin che chu kan tho anga ahun tukpo kan hnial pel sak tur ani love tin bul atanta a Kaphluana ero engnam lal po ni se zana lan tirmi ania Kaphluana hian u ang maya a ento Pasalṭha phungthang hnena a soi to angin a o in phungthanga chu ading thung phungthanga chuan an vai chuan han thlek kuala chuta avai bel paktal pa chuan khaile
kana vazong rol thar mai ani na alang le thina la le mual kil te jinga la kam che sol alau thina wangin a ai oading kan ngai kha in riang chumo hele afin ra lusailal pakhat suak sual bol ching chu kan hling felta chu ania kan heti rol ero chuan kan na wa hi tinlung na renga hun mang ani kan hriat sak angai ta ani kan du dana chuan zuang zol mi te chu zalen anni thainan kan lal ming ngei hian thupui pakhat fun fel mai kan duwa chu thu chu hei hi ani e tia bul atran nuwa lal chewa thu anga kalin zuang zol mi te chu dauthang hne na chu tura thu pe turin atita a lalpo aphur ta hlea ama ngei rondingin Kaphluana thu chu pom ani nga le lal dauthang hne na chun lam kal kal tur katiranga zuang zol mi bil te chu achu phot zongin ka chia khuwa ani na ata hi ka ban done hanti te se lungthu zat kum kima chia khuwa ni ai zongin lal dauthanga chuan asal chuana thu chu apom ngei anga herom na fing chung chuang takin zuang zol mi tela achu azalen nge yang ti chu karing tlatani atita a sir khata Kaphluana lawm alo nui vara Pasalṭha phung thanga po athir se nui hai tamai lalchewa point Kaphluana ruam man na fing tak chu afak zui le thlea he an thurel bo zui tur hian atuk maya phung thanga nge chuan kei kakal ange lalpa tin thu atitlu tanga la lalbon chewa ero chuan a Pasalṭha ming ko ber chu koi nei turin atithunga Kaphluana po anjinga telle se ti te chu arot na chu ani ma se phung thanga chuan kanav zong liam neu anei venen tuna tan zong chol ri sela afin ra tha kan mu don tho awangin ale peka akhua te hroi suak turin thokve thung te se ati tlata wangin Kaphluana chu achol don ta a arot ang hian atuk jing fim taka phung thanga le akoi mi somthum antir liama anthuken it om tak chu lal do thanga tan nar phalchi la ani don chuan lo awangin Kaphluana tan po om ha dam anuam viau ome do thanga hian achia choi tur kumni dang choi le ai chuan zuang zol mi te chu hi athlang ngei don ti hi achiang tluka ngai ania chuti ani chuan reilo te a lal chong phunga lal na khuwa chu din tharle ani donin alang tanta ani Pasalṭha phung thanga le akoi te thang hlan po ngak zolo Kaphluana chuan thutra anron hon don tho ti hria in furfem lawma chuak ngalrol lu khung achak hlea lalchewa point ichuti nak zongin Pasalṭha ti taka ommai mai thailo ini nen kan zau puilama tlangwal te chu koi liam to khai ati ol sam eta Kaphluana point phung thanga te an chu tuk lea poi tlangwal rol fip chin mi somni akoi chuaka lo zau pui chim lama buzol nei ngal rol bu an lu khung ta kero alo dar veka an han bi ngiel point heng ngal rol te hian pel tu an nei emmon chu ti turin an nu ma a hlui lam hial to Kaphluana akop ve fo poi Pasalṭha pakhat loya chuan ngoi te Pasalṭha kut sama le ngotla apam mai riau ta oma kan ral bei atalangin satui hang hoplo chin la kha chen ani khamo zukai ngo puilama herta ilangin chulama chuan kan kam rop nom khoptal sate lamte po lak tur a ommai omasin ti in rotna asiama Kaphluana le an thian tangte po an phur ta hlea an rotna po an bo zui chu ani tamaya zukai ngo pui an lu lai chuan Kaphluana meu po in a kholam angai ve ta hiala elaya meu zong seifa te kai ngo pui ram vachal than sang pa te tron ngo pui bo ruak a hip fu khermai ahun local le tura la atluak thaje ta wangin a khuate nen khoshana an kai ho le thei don bok nen ngur pui tan sai ke cha te hial lak sak ve thei to tura ain da na te chun azalen na hun ami thla tirin a hlim le an be se angin zukchal ngo tia poinam ten an soi ngo pui thaje ta chuan sanghal niak te sajuk niak le sadang dang niak nu la alo chiar dep dupa ama saber atan helai nga pui chunga si lun thei zet chu an panding ta a si kam vela an han chetla chu poinam Pasalṭha sala thei rual tela an che zein an sa chan tur an thlang fel ngal chu ani tamaya an phur tlang bok nen Kaphluana point ralu aya salu avele theita chu damman ati hle ani
si kam vela sanu chirnuk zinga zukchal niak chu thlur atan an han thlang chata akal khan mun tin chu nitlak rolin an chian chuak man veka munrem lai me ku beng lo lama buk an suala thirlo ilo ve pol te point ku puile ram ar vashit te chu an ron lanual lama zan lama po muang takin an soi keoma muthun taka tui taka mu in atuk lama an napui tur an sebro tui pa le laya atuk jing lama la furfem khothiang kuk chuan an sakhan ati om zual leya an tumlok angin an jukchal chan tur lu thin na lai si lama kho en rolin an thok chuak ta a mani chan mun thewa an han thuthiat fara siam ero an hun laya an nei tok feile thalte chem tumte ani awangin anin thlop tok le chu angai viu ngeyang nga ri ngai lo takin sakhi atangin saza te sazuk le si tlanchi sa anron kimdon emoti turin an thom aron ringal sun chuna reilo te si tuiput nung thajeta chuan dot masa ni inchu anron in horlu ta supa anron loi tamta mo tia andu big ngei zukchal pakat hian anu aron shroya an hnunga adang te po anron loi lu ta zau zawa sadang te chuan salianza antina ve nge ni atelam te chu an trin ta sanga zukchal tan mun kian ni om shima anin thir filim zel lai chuan zukchal point avel angai chang uluk hle mai angai athakhatta ani nge ti turin han kun niama akiseu moi zet zar duai main leihol lek khopa niama kuna du tho zeta si han do chi tia loya mishing du sakber Kaphluana chu acha chuakta loya makti ameng pharngal ona Kaphluana chuan ral ma mai ni lo salian ma po fei amang thiam hle ti hrein a kho mai don emo ati laya zukchal azuan tamai chu a au chu pha teu hle mai an koi dang te makti la an ka ho tamaya Kaphluana zuang thala azuan na asang ang bokin atum zona atum chat ti po an mungal vekani Kaphluana zuang thla chuan a fei chu zukchal tukhum cha laya chuk zongin atak sari na nen achun lut tapul maya zukchal kilei ngal bukin atailo nan aveilama akar lei zui buk mai boka zukchal bok zui rup chu alu lei vin zong chuan atal nu ta but maya chu hun tha a chuan Kaphluana po ain her zui zoka chu vele loi ho chuan thalfang anron thla zoka Kaphluana in saseng hian hun tha apek angein zukchal po thozui theilo kopin anron sai ron ta ani reilo te leya anron zuang thlangal supa Kaphluana chu pom kanga li alo vor lop la bolo anin hor thom athata mep khermai athanin Kaphluana luseirol tharche dan rumra zetle rang takle moi takte kha an sepro tuina sa hlea athen la chuan apum hian khuwa I thlen teng u hei akila chu Pasalṭha cheu kira zukchal keuki ai po azar thui amoi hei angre nga zukchal lian le kiro puila tun valam mungai sui ti ten an lo aw lang hloma Kaphluana po loyan anor na to awangin zukchal chunga chuan han kai thara zukchal hladau acham nan nuwa asate chu an chanjui ta a an va naram hi khuwa atangin a hladeu awangin hemi zan hian saurin buka